Kardom donmarli, neli men Angtong Ingti. Pini labangso alam arjan along ilitum kachingki kachethan ponji abangke, Phelangpi along PGR, VGR alongle along pen eviction komantulo klempo. Karbi Anglong Autonomous Council atum ahok ahak eviction klemvekpo ma? Lapen klempo pulo tangte non ni ko-an aphilo klempo? Lapen ilitum rat atum kopi arpulo kedo? Pini labangso alam itum chethan pon nang. Amatsi pini dak ilitum kachingrum. PGR lapen VGR alongle along aron ri pen kedo a-Bihari akhei atum aphan eviction asai te. Section 144 of CrPC has been imposed in Karbi Anglong district of Assam by the district magistrate. Barnabas! Barnabas! Oh, Barnabas! Lasi PGR, VGR alongle along eviction alamthe pulo tangte lake lam kimi kali. Pining 2024 aphrang pen sitame song atum pen Karbi Anglong Autonomous Council along pinpur alo kapajirdam pen kechenglok, komatne kethek kere atum inut banghini angbong kachingki kachethan lapuson abangke dobomlo. 2020 arni, halabangso aningkan nelitum sitame APHLC asong pen sitame non kikhibom a-MP Amarsing Tisso akehai arideng sitame alangli revenue labangso arpu dengbom ahut pinpur alo pidam longlo. Sitame labangso a-PGR, VGR alongle aphuthak hur kechodut komantulo? La pulo tangte lake non Thangthang achiklo pining aningkan 2024, 15 arni. Jasemet Karbi Students Association lapen Youth Front ASDC alanglitum la 15 arni laso PGR, VGR alongle along pen eviction klem nangji pu alanglitum chesonglo. Lapen halabangso ajo alanglitum Diphu rongsopi kachiruithu ahut hala Phelangpi tovar akok along mate bang pu Chariali pulo, halaso adim along thengdun toptoplo amatsi alanglitum aphan aphu atehang pen avi pilisen ajahak atum aphan ke aphu anta keroi nang lapu-an angdenglo. Lasi lapu-an alam abangke dokave rat athekphronglo, chini-etlo. Lasi halabangso ajo ke la Phelangpi pen Tebok Terai, jasemet Tharve Hidi, Tokhadi, Dikreng pen kechenglok, Chengbong pen kechenglok penang an dak arat atum abangke dak la tovar akok along, hala kechokvek kethengvek adim along hadak palesi jopangthang arve chingtu pen haladak arve charsilo lapen hadak ingni phrongsi chesonglo. Lapen 16 arni abangke laso birta longpetlo apotsi Karbi Anglong adangpi pen ilitum haladak laso tovar akok along ilitum chingrum damsi hadak song party dhorom chipupe pin pen ilitum hadak ingni thipsi ilitum chesonglo. Lapen halabangso kachesong arni Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM akehai Tuliram Ronghang alangli ha Delhi si dokok pulo, alangli nangchotoidun abangke non kikhibom MLA Dorsing Ronghang akehai lapen non kikhibom MP Amarsing Tisso akehai aphansi rat angno alangli nangchotoidun. Lapen halabangso arni alanglitum lamchak pitekanglo, 20 arni abangke Karbi Anglong arlo song kedo-an, party kedo-an aphan hangpetsi chingvailinpo pusi alanglitum chechak tekanglo lapen eviction klemvekpo pulo. Lapen labangso adim along abangta alanglitum ethe kachechak dolang, labangke Sarthe Phangcho alongle along keche kebe atum cherai thip apot Therepo chiklo 7 arni abangke eviction klemvekpo puta non kikhibom MP Amarsing Tisso akehai chechak tekanglo. Si non plengpledet chunchedet laso alamthe abangke mo ilitum kaprek alam arjan along chingkipon nang. Ta pini abangke PGR alam ilitum jasemet ardi pilonang. Lasi 16 arni alanglitum chechakdet pen aphi abangke ilitum ratdet aphan chethanlo, 20 arni an abangke song do-an aphan ta hangpetji pu apot haladak kopisi lamrai ke-enji ma ilitum chonghongsi nang pusi rat aphan than mum pen ilitum kadokave ta hem re chedamreplo. Sonsi 20 arni party kedo-an aphan ta hangpetlo, song do-an aphan ta hangpetlo. Halabangso amei abangke non akehai Tuliram Ronghang alanglisi chariponlo. Pen haladak song kedo-an atum amei phu chunbang pen kechenglok lapen abarim MP, MLA, CEM, MAC, EM atum anta, intellectual mate bidi sore kangcho atum an sitame kadokave dak kachetong kedo-an ke ningjepetlo, eviction abang ke klemvek nangpo pu, inutnat ta eviction ke klem nangne pu abang ke ningje abang avelo. Kachekroi pamelo. Lasi la ingdakdet pen abang ke, cheparaidet pen abang ke, hadak kachingvai ahem arlo pen hong nangbarsi rat aphan laso alam pangdaklo, si Karbi Anglong adang pita ning arong phrolo. Lasi ingkoi arni chingvaidet pen abang ke 21 arni abang Karbi Anglong Autonomous Council pen alo pak phli pachonlo. Ipak abang ke dak Phelangpi, lake Dongkamukam, Dongka Revenue Circle arlo lo. Laso PGR, VGR arlo kedo asorkari gaonbura atum aphan abang ke arpu pen pedamroklo, arpu pen thanpetlo pusi alo peklanglo bang throksi aphan dak Dongka Revenue Circle arlo. Lapen Phuloni pen sitame bang kethom asorkari gaonbura aphan ta arpu pen pedamroklo, thanpetlo. Si labangso alam ta nangtum ning chipi-ik tha, sorkari gaonbura atum aphan arpu pen thanpet. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen dak Dongka Revenue Circle ARO lapen dak Phuloni ARO aphan lamtoi pilo, order pilo. Labangso PGR, VGR alongle la longni adim pen sitame eviction keklem longji aphan abang ke non pen kisi kedang chengnon pusi alamtoi pilo. Lasi lahaihui alo theklong pen ilitum kadokave ta eviction keklemji aphan ke apor nangji pusi ilitum chonghonglo. Lapen laso aphi abang ke MP election nangleroklo. Ilitum kadokave ta campaign pu ihin ihin damlo, amatsi aphi abang ke ilitum laso ahut abang ke Model Code of Conduct pu dokok, aron dokok pusi eviction klem un-e pu chini amatsi ilitum kadokave ta dokliplo. Si election tangdet pen a-result chonghonglo, a-result ta pi-etlo, angthek lang-etlo. Laso aphi abang ke ilitum kacharju pangchengthulo, komantulo ante eviction keklem thuji pu abang ke ilitum charjuthulo. Si chonghongloi aphi, ha Thangthang achiklo pen non, Jakhong pu an, ha February achiklo pen non July an itum chonghonglo, lasi 11 arni abang ke dak Dongka Revenue Circle ARO pen isi eviction notice abang peklangthulo. Eviction notice pulo tangte dak pen katharleji aphan labangso alo peklanglo. Ni 15 angbong laso Phelangpi PGR, VGR arlo kedo-an atum ke ape area kasu harlung chitilup si dak pen cheterek nangpo pu labangso eviction notice abang pidetlo. Tangte council pen ahok ahak si labangso eviction notice kepilo ma? La ethelo. Lapen theni abang ke Guwahati High Court pen eviction klem longle pu order nangklangrok puta rat atum chethan thudet. Lasi halaso rat atum kachethan kaphere alam ahokpet kopima laso alam ta chethan pondetlo na. Ahoklo, 12 arni abang, 11 arni abang ke council pen abang eviction notice pilo, 12 arni abang ke Guwahati High Court pen abang bang 22 mate don 22 laso PGR, VGR arlo kedo abangphu atum aphan abang eviction keklem pon ahut abang ke alangtum aphan pero pon longle pu alam abang order pidetlo. Si dak kachini abang klardak nang, la PGR, VGR arlo kedo-an don 2000 lekai atum aphan eviction klem longle pule Guwahati High Court pen order kipi kali don atum rap atum. Hala case kipivek atum Guwahati High Court along bang 22 atum do. Hala alangtum amen neli pinpur ponpo. Sanjoy Bhagat, Rama Prasad Chauhan, Ram Samuj Chauhan, Shiva Dayal Shah, Kailash Prasad Sahu, Bihari Ram Harijan, lapen kaprek kaprek atum kadokave bang 22 do. Alanglitum si Guwahati High Court along case pilo lapen alanglitum chethandunlo. Nelitum amen ke chitha bohi along ketoktanglo, lapen anpar sitame toji bahira revenue ta council aphan tulo pusi alangtum dak chipudunlo. Halaso alam pensi Guwahati High Court abangke pulo, la don 22 aphan abangke court along lam pathubom ahut lam kachedan esek abangke, a case juje esek abangke, la eviction klempon ahut abangke pero pon longlelang pusi pu. Mo mo ta eviction klempon longle pu lake pu kali de, non kehang thuji arni dak pi-etlo. Hala hanghe, court along non ephong hanghe sek abangke eviction klem pon longlelang pu ansi puchot lata don 22 aphan chot. Dak don 2000 lekai do. Halatum aphan ke eviction klem longle pu abangke Guwahati High Court pen pupe. Lasi ilitum rat angbong laso ilitum angbong kachethan, la kapahemso laso kachepaphere abangke lake ington nangpo pusi neli ahin pen choningrilo. Lasi ante non itum kacharju nangji abangke laso eviction notice pidet aphi laso PGR, VGR arlo kedo akeche atum kuiduk kuidak de kacheterekji aphan amen si en-elang. Pute kopi apotlo? Council pen ahokpet le sik vote kalidet ma labangso eviction notice kipi? Laso labang charju meme. Lasi non apor ahut neli kaningje kangtung abang lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council pen ahok ahak si eviction keklemji aphan mathalo pulo tangte, dak PGR, VGR arlo kedo keche kebe atum non trading klembom, mate business klembom, mate chojor cholan asai klembom, halabang kopi apotsi thuphlotlo? Kopi apotsi trading license ingthanthedetlo? Hala sorkari gaonbura aphan arpu pen kangthan alam ning chibitha pu neli kipu do, si non itum chethan na. Sorkari gaonbura atum aphan arpu pen kethanpet athe abang kopi apotlo? Athema alanglitum aron ri pensi halabangso alongle along alanglitum dodamkok pu apotsi aron ri aphan ke ingthan nangpo pusi ingthanpetlo kente. Ante non aron ri pen kedo atum, aron ri pen haladak beha bepar klembom, trading klembom, business klembom atum aphan pi apotlo ingthanthedet ke trading license? Sorkari gaonbura aphan ingthan lapu abangke trading license pa ingthanthe. Kopi alamlo lake? Labangke manghume alamlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen ahok ahak si eviction keklemji aphan mathalo pulo tangte la trading activities mate la beha bepar chojor cholan asai angdeng an ke ington thai nangpo. La PGR arlo kedo la Kopili alangroi pen kechenglok ha ko-an ma la PGR alongle kethe arlo kedo-an ke amen enthai si la trading license abangke ingthandet nangpo lapen haladak abangke hithi kulat abangke chingkirthip nangpo. Lapen anpar sitame haladak sai katiki abang ta ingtonkok hangjang nangpo. Aron ri pensi alongle along kedolo, kopuson si sai le katiki melang. Dak ladak alamlo ke. To, eviction keklemji aphan gari motor akethe kethe pangrum nanglang, tangka maha nanglang. Lapen police army aphan hangsi dak kecho kejun kadokave sikdang pi nanglang, lata tangka maha alam nangli. Apor enchet lang. To, lake itum kroi meme alam dolo. Seta trading license kangthanji aphan pini a JCB a gari bulldozer nanglang ma dak? Alam avelo ke lake, bulldozer pen lake toki kali mati. Kolom pensi toki ke la. Trading license ingthanpetlo pu kolom pensi toki ke. Sohi si pi ke, ridak si pi ke. Lasi lake pini penap amatsi Karbi Anglong Autonomous Council pen trading license abang ingthanpetsi ladak hithi kulat ko-an ma kedo-an laso PGR, VGR arlo ke ingkirthip nang. Lapen anpar sitame non haladak PGR, VGR arlo komat pat atumsi hem kachokimbom ma ington nangpo. Lapen sorkar pen non kopipi a-scheme ma hadak kedeng anta ington nangpo. Lapen non keklem kelang anta me pachirui nangpo. Non amat keklem un ahormu ke lahai helo. Non kejutsi alamthe don marli atum, labangke rat atum non kopilo arpu ke ante. Si ladak neli puji pu abangke, ilitum ke kachesong abangke lake ingtonnolo. Athema Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke lake kosonsi keklem jokloji ma aphan abangke lake atovar chiribompo. Seta ilitum rat pen kachesong ardi pibom, ingdoibomsi la-an ta vangbomlo. Lasi ilitum ining cheparong nangji, ingdeng isi isi pen itum nangchunbom vangbomlo. Lasi laso kachesong ponbom pulo tangte lake arlubompo. Si kadokave ta ilitum ning kethe pensi do nangji. Lapen chunvekji pu abangsi mathathip nangji, lapen chunvek nangji pu abang ta mathathu nangji. Anlote laso kachesong ke lake chunvekpo. Si don marli atum, neli non kiri alamthe lo peklardakji. Eviction notice pilo, mesen alamlo. Seta ahok ahaksi eviction notice kipilo pu abang angthek chepeklang nangji Karbi Anglong Autonomous Council atum, labang ilitum ning chibi nangpo. Lasi ahok ahaksi tharlipo pulo tangte kopi aphansi hithi kulat mate chojor cholan avarsai pibom nanglang. Kopi aphansi sai pati kibom nanglang. Kopi aphansi dak hem pakimbom nanglang, kopi aphansi ladak sorkar pen scheme kipibom nanglang. Si lahai ke ington-et nangji pu abang ke ilitum si non ke kachesong along ke lake ningje pon nangpo. Lapen mo na pulo, lahai hui a trading license chojor cholan avarsai kangthanji aphan ke kopine amotor kethe pen ke tokji kali, kolom pensi tokji pu lake non pini pira abang ta klem un lake. Lasi donmarli atum, kachesong abang aphrang ponbom nang, laso eviction abang ke pachunvek lonang ilitum. Labangso alam arjan along pini PGR, VGR aphuthak kachingki kachethan pon ke ponvetlo, ilitum mo kaprek alam arjan along ilitum Karbi Anglong arlo kaprek kaprek akesung alam chethan ponthu lonang. Kardom.